Acara baliak ka Bonti kini ya. Hah? Kemek, kemek. Bakarasik, cek. Kan bola, kan acara ko dia buka. Ko awak ciko ni nak kena apa ni? Awak lah nak kena apa? Urang siko. Panitia masih. Acara apa dak pusat? Ya. Cuman masih malu tu. Santai masuk dalam. Goyang lah, bujang, pakai opo tu, konsep. Aman. Aman. Lanjut singgah. Dan. Dan. Tampil, Dan. Hah? Tampil dulu. Minyak, ah. Oi, bos. Lanjut. Tek, tek. Aman, tek. Kasihan, eh. Ah, klasik je lah, eh. Peti aman. Peti aman. Aman doh. Kalau mondo tu aman tu. Yo klasik, kalau lanjut, yo klasik lanjut. Iya. Klasik cek luka. Deh, deh. Hilang klasiknya, jadi balik klasik. Kasihan, eh. Sik. Sungai Puang. Kasih ulai puang. Udah. Lah, Bori. Udah, urang tak klasik. Piaman panjang. Urang tak klasik, piaman panjang. Atik, aman, Tik. Betik. Betik. Aman. Cakap dia, Mak. Mana iyo tu? Banda 10 cancang kami, ya. Agiah tu memang dia lo. Banda 10 lah dia. Iyo, Pak Wali, Pak Wali, Pak Wali, pasilihan. Tangah malam, pukua 12, badantuang ombak di lauik di pantai Banda 10. Ai. Ah, buliah goyang, buliah goyang. Dipandang dunia, sangaik laweh tagak dek badan lah tapauik, tapaso iman dipataguah. Ganjo iyo, ganjo di padang, cincin batungga jo timbakau. Maso kini, maso di urang, maso dek baju putiah lah talampau. Ondeh. Lamak bana dek marokok, agak sabatang jadi juo. Indak ado tangguang jo liang panokok, ka kayu lapuak diampai juo. Ondeh. Itu nagaronyo tadi. Sarancak-rancak jalan ka parak, rancak juo jalan ka ladang. Sarancak-rancak dah bini awak, bakilek juo jando urang. Iyo. Nan bakandak bana sapuluah, dek bagurau lai nyo tibo. Baa bana iman ka taguah dek mak. Kami minta ka saluruah panitia tu, tamu awak banyak tibo, tolong ditunggu di pintu masuak atau arahan parkir ah. Tolong panitia basabar. Kalau ndak, mohon kami ka dunsanak kami, ka topi suok arah kami maimbauan ko. Topi suok arah kami maimbauan, kami mohon pindahan onda. Parkir. Supayo bisa parkir oto, tamu banyak nan tibo. Sekian, terima kasih. Ai, samulo sakata jadi, palatih Gunuang Krakatau nan dek ombak malantiang tinggi, atuah ka bumi, pacah balah-balahan bumi, manjadi duo sabalah manjadi pucuak Jawa, sabalah manjadi ujuang Lampuang, itulah merah bangka. Bangka uni mulo ka rusak dalam hati, kok dikana maso nan lampau ka mambuek batin manangih, bialah suruik janai salang kapado mambuek hati puluah ati, kok tambah parah bialah jarak, jo nan akan duo pado isuak, maracun ati tuan dan juo janyo. Anyo alai diagiah ka cancang kambiang, baitu kandak samalah ko dipasa. Dikunci asiang namun kapeknyo lapeh juo tuan dan juo janyo. Si Tajia Parang jo Luni Lumiang, di tanah Banto disangko, Sulasia Jami, Sulasia Dulah, kironyo baumbuak, den jo budi bapinang, den jo baso disangko, kasiah ka kami sayang ka urang, kironyo tuan nai juo den. Oi, babelok jalan di Tanjuang, tatumbuak ka batagak awak bujang, duduak mancangkuang beko malatuih, tabuang minyak nan kanduang, tabuang minyak tuan nai juo ja. Oi, kinali nagari urang Pasaman, simpang banamo Simpang Balai, arah ka Suok Kota Padang di Kilangan. Agiah pantun nan topi putiah, cek, Kak. Masa tampuruang simpang ampek. Atir, atir. Suko mananti kampuang Sasak. Yo, topi putiah. Yo, bangi rami pasanyo, Kota Padang Sinayan rami, Pasa Kilangan raminyo di pagi hari, jalan baaspal beton. Beton pulo sayang ka uda dikatokan, walau ka angok-angok patuah, walau ka nyawa, nyawa ikan baratuih, badia basilang maitam, piluru basi mamutiah, piluru timah sungguah banamo, barasa yang salangkah indah, dan kasur pantang, dan kumbang, dan karenai, dan kamaju. Hanyo alai anak dalam indak bapadi, japuik bilah padi ka ladang, barilah makan kaduonyo diangan. Tak ka jadi bumi ancua, lauik tapanggang, samo karam kaduonyo tuan kaduonyo. Oi, ka parak, ari lah ujan ka pulang, ari lah sanjo dek ati, capeklah pulang nini di rumah, kok marabo nan kanduang, kok marabo tuan nai juo ja. Janyo alai ka balai, ka ampek angkek ka pulang, ari lah sanjo dek ati, sarawa pendek kok masuak angin, kami ndak sato nan kanduang, kami ndak sato diagiah ka cancang. Oi, dek urang banyak cubolah danga, basairing dendang jo saluang, bia nak kami madendangan bunyi pantun. Ibo baibo ari lah laruik, tangah malam pado dibao, duduak bamanuang ka bilah, jaleh-jaleh baitu bana, ati di dalam bagurau kito samo. Samalam ko kok tibo lupak dari Jawa, musuah babuik lupak kampuang, lupak tak namuah, diduokan kalau ado pakai, kaduonyo tapaso uda, manambah kandang kalau sakandang, uda kuruang lah mungkin lupak, mintak lapeh kok nyampang lapeh, dari tangan mungkin urang lain, marantainyo tuan kaduonyo. Oi, kabau baju baranak bajuah, baranak dalam kubangan, baju itam baduduak mangato, sainggo lutuik pamandangan nan kanduang, pamandangan tuan nai juo ja. Janyo alai siatu, duduak di suduik mambuih, saluang bapapek dek ati, ndak basisunguik, bibia sabantuak, gulai jangek nan kanduang, gulai jangek tuan nai juo ja. Diagiah ka siriah langkok baitu bana, samalam ko den pandang, sarupo elok sadang arek dadi nan punyo. Siriah lai bapinang lai, kok tasada jo dimakan, nan dada jo dimakan. Kasiah lai sayang pun lai, kok tak untuang, ka dipangakan anak kanduang, ka dipangakan ari lah laruik malam juo. Sansailah badan den, di ma nyo kini nan kanduang, di ma nyo kini, olah lai tolong sampaikan ari lah laruik malam juo. Bakandak alah dibari, kalaku iko dimintanyo, kok tak sampai niaik jatuah, manjadi dandam samonyo. Di ma lah nyo kini, tolong alah sampaikan, kok tak sampai niaik di ati, manjadi dandam samonyo. Nampak buruak dalam daya batamu, nampak baiak basirami samalam. Sangko anjuang lai bakajak dek lamo, nyo babaliak, kironyo bangkai buiak pai. Sansai lah badan den, di ma lah nyo kini, lamo indak babaliak, kironyo bangkai diampainyo. Tagaklah kanduang sairiang, biak kami badendang juo di lahia, dek babimbiang di batin basimpang duo. Bialah kami badendang bagurau jo samalam ko, dek jo samalam ko. Dek ati tadorong sayang, bialah arek jo nan punyo nan kanduang, jo nan punyo lalai, tolong sampaikan. Tolonglah sampaikan, di ma nyo kini, onde dah di ma nyo kini. Oh lalai, tolong sampaikan, ari lalai, ari malam ko. Malam Malam hari apa hari dia? Bada, ka balelang mano lo? Ado. Ah, ma Nere? Nere tadi mano? Dipanggil ka pentas, ya? Dipanggil ka pentas. Nere. Nere Talawi. Rene, Rene. Ah, MC lari-lari sajo. Iyo, berita panggilan buat Nere. Nere Talawi. Ah, di ma urang ko? Kek ma urang kamari dah ka pentas, ah. Iyo, kepada Nere Talawi, supaya dapat Ini kabur-kabur, Sir. bergabung ke pentas. Terima kasih. Ya, jan dipakai lo lah, jan dipakai lo lah. Singgang tinggai lah. Tolong waktu itu, ah. Kalau nak ya, jam 3 lah, jam 2 lah. Ya, cubo lah cari organ dulu lah. Tadi abian singgang mak lu. Iyo. Cek sana. Iya, baik, terima kasih banyak kembali buatnya rombongan dari grup Rama dan juga Bayau, ya. Ba, balelang mak liak. Lelang itu, ah. Iya, saya minta buatnya nih. Ini liak. Macik. Macik ape? Macik. Macik ape lah kancang. Ape lah ni tangannyo tadi ni. Hah? Jan bakaco pulo lai buyuang. Lah, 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 tak apa lah. Iya, selamat datang dulu buatnya rombongan dari PKU, Bintang RJ, dan juga rombongan yang lain-lainnya. Iya, kita ulang lelang tadi, liak, lelang yang katigo. Ya, panitia, sebar lagi dong. Biar lelang agak capek tajua. Oh, penawaran pertama bagaimana? Iya, 400 dari Bintang TB Kunangan. Iya, selamat datang dulu buat yang rombongan Bintang TB Tim. 400. Yang lain, Pak? Yang masih duduak jadi jua? Indak ka sato? Yang lainnya? Masih stand 400 dari Bintang TB Kunangan. 500 ribu, selamat tinggal buat yang rombongan Bintang TB. Dari tim 597, Rumah Rumah Makan Ama. Selamat datang kembali buat tamu-tamu Porbi. Iya, Porbi Dai. Sanak les lo dilelang. Yang lain, Pak. Ah, les, les. Ah, naiak 50, dadah. Ini macik kue. Dadah buat Rumah Makan Ama, ya. TB, limo sangah. Mambang. Ayo, cik lai. 600. TB liak. 600 baru. Ya. YL Transport, selamat datang. 700. Lamo sabuik. Dadah aja. Ah, yang lain. Ada dah. Yang lain, yang lain, yang lain. Yang dari Jambi, PKU. Padang Lua, Batu Sangka. Sungai Betung, Sijunjuang, sanak. Kok arena yo data yo, tapi co cubo. Di pamatang yang saketek tu, ah. Kok dak ka makan bodrek deh, ya. Makan aia Aqua, tambah nasi, tambah ciek. Tujuah. Dak ado kue Lesno balelang tu. Bara lelang kue Lesno. Iya, dari tim 14, Damas Raya, 800. Dari Pekanbaru sajuta. Agiah salah lai. Yang lain, yang lain. Iya. Kami mahal. Kami mahal. Kami mahal. Yakin urang. Eh, betul. Bah. Oke. Tenang, tenang. 1000. Dari Damas Raya lagi, lagi, lagi Damas Raya Transport. Udahlah dingin. Chandra Wedi di Sungai Betung, Sijunjuang, Chandra Wedi. Alah, sabanta. Acara Porbi. Yang lain, yang lain. Guru Alek. Yang lain, bagaimana? Masih stand di belakang Damas Raya. Transport, transport, transport. CM Transport. Dari Porbi Bayau nak, dak sato. Porbi Bayau? BM. Iya, dipersilakan buatnya. Rombongan transport Damas Raya CM. Langsung, oke, capek. 1000. Panitia. Iya, disilakan. Hah? Jadi, aman tu. Ah. Panek. Ndak, bagus. Wah, jadi rokok Surya, Bapak. Malelang aja lai ko. Hah? Oh, lala. Ya, tidak bosan-bosan saya mengucapkan selamat datang dulu buatnya rombongan dari berbagai daerah yang telah hadir untuk mensukseskan acara Buruang Alek Nagari Sungai Batuang alias SBT. Nah, tu baso gaul nak dah, SBT kan? SBT, Sungai Betung kan? Iya, selamat bergurau bersama kami di sini. Ada juga saya pembawa lelang dari Talawi ya, untuk mensukseskan acaranya Buruang Alek Nagari Sungai Batuang. Iya, disilakan buat yang tadi, Bintang Transport CM 1000. Ligat udah. Dan juga buatnya rombongan LG atau LJ dari PKU jauh-jauh. Iya, masih Riau ya. Dan sambil menunggu rombongan dari masih PKU, Petir. Suhu. KKS Team, Porbi Atar. Ko ndak ado pitung siko doh ko? Baru ado lai kini ya. Iya, selamat datang dulu kembali. Iya. Izin cek dah. KKS Team. Ah, dari Lintau. Uda dari ma? Ah, ko Kumbayau ko. Kumbayau. S4 judulnyo ko. Talawi. Eh, iyo dak? Iyo dak? Mantap. Mano tu nak? Iya, selamat datang dulu urang kampuang ambo. Alin, Lintau, KKS Atar. Ah. Apo judul KKS tu? Hah? Gaun merah. Ndak kau ambiak lelang? Ndak. Ah, lalok dah leh. Ndak bagarai yo. Iya, bagaimana? Main cepat dong. Bada. 1.000, 1.000, 1.000. Aladil tadi tu. Panek.